Salut YouTube, comment ça va? J'espère que ça va. Moi ça va. Allez, on reprend une nouvelle run qui va être la dernière de cet ensemble, de cette route, de cet ending qu'on va chercher à avoir. Et je sais pas ce qu'on va faire. Je sais pas ce qu'on va faire. Soit on va vers une route où on va vers le spectre et on essaye de tuer le spectre pour voir ce que ça donne. On peut essayer. Ou alors, on peut essayer de partir et d'insister pour partir. Je sais plus si c'était possible. On a plusieurs choix. Qu'est-ce qui tente le plus sur le chat? Est-ce qu'on essaye de retourner voir le spectre et de tuer le spectre, voir si c'est faisable, et voir si ça nous mène à autre chose? Est-ce qu'on s'en va? J'avais vu un succès, on peut tenter. De tuer le spectre? Allez. You make your way a warning. She On va will faire lie. ça. We're not going to go through with it. Ignore him. On va essayer de tuer le spectre. The interior blade is your imp. You take On repasse en mode assassin. Nous sommes de froid, door to her voice. tueuse à gages froide She said, "Don't let it." et sans émotion. Good. You're still listening to reason. On va trouver the You cold. walk down the stairs. The voice of the cold. Focus on the task. And there you are. Are you here to kill? You step forward. Oh? No talk. I'm probably chained up in... So... She's unarmed. On s'en fout. Play. You lunge forward without a moment's hesitation. You feel flesh easily give way and look down to see Non, your j'ai une autre blade idée. already sinking On va deep voir. into her heart. Oh, Oh, this is it, isn't it? I'm almost embarrassed. I should have seen that coming. But I have to wonder, do you actually believe this was enough to kill me? il y a ça aussi. It's like she's convinced she can't T'es die. convaincu qu'elle peut pas mourir. Yes. Even as she lays there dying, she entirely believes herself to be alive and well. But it's over, isn't it? She stopped breathing moments ago. That arrogant look still plastered on her face. But is it over? Really over? Ah. Donc ça, c'est des routes qu'on a déjà eues, en fait. Ça doit être soit The Adversary, soit Blade, là, j'ai plus son nom. The Razor. Et du coup, on va partir là-dessus. Exactly. It's over. With your work done, you make your way back up the stairs, closing the door to the basement behind you. Why do I feel like we've done something terrible? You did kill someone. But that day isn't today. Let's just get out of here. Hop. You open the cabin door, ready to return to a world saved from Only, a world saved from certain doom isn't what you find. Instead, what you find is nothing at all. What happened? Everyone is fine. It's just that you and the cabin are now far away from them. Don't worry. You'll be safe here. Ah, il y a cette histoire aussi, c'est vrai. Ok. Que la dernière fois, on s'est un peu débattu. I'm so glad On you're n'était pas keeping d'accord your avec word. cette fin. This is what's best for everyone. Trust me. Time passes. You can't be sure if it's days or months or years or even decades. It's all a wonderful, boring blur. Psst. Hey. We're not just gonna stay here forever, right? Ah. Ouais, moi j'aime Really? bien, ça me plaît. Well, if you ever change your mind, just let me know, I guess. More happy time passes, though the word begins to lose its meaning. Time, that is, not happy. Happy still has plenty of meaning. Plus de temps joyeux passe, mais le mot commence à perdre son sens. Temps, bien sûr. Pas joyeux. Joyeux, ça a encore beaucoup de sens. Please, shake yourself out of it. We have to get out of here. The little voices, please, fall on deaf ears.
Eventually you pass into a blissful state of pure existence. Though words like eventually and pass ceased to have any meaning to you long before that shift, you simply exist. Happy. Forever. Heureux pour toujours. You have already committed to my completion. You cannot go further astray. C'était ça la fameuse good ending. Good. Ok. Because On n'est pas heureux finalement. On n'est pas get heureux. us out of here. Though you're probably not going to like it. The blade. We can use the blade to get out of this. I can hear everything you say, little voice. There's only one thing it would want you to use that blade on. He's right. It's the... Do you hear that? It wants to take this happiness away. Do you not? There's more for us to do. Don't you dare. Allez. Solo? Thank you. I made this happy little place for you. Is this not a good This enough happy reward little for place, saving ouais. the world? An eternity of Encore bliss? une fois, hein. Fine. Whatever. For the first time since time stopped meaning anything, you throw open the door to the basement and walk down the stairs. The princess's body is dust and bones, though the blade you used to slay her is still as pristine as the day you first held. You pick up the blade, you stab yourself, and you die. The end. The end. Nice knowing you. Ok. You're on a path in the woods, and at the end of that path is a cabin. You're here to slay her. Allez. Ok, on y va. A warning. She will lie. She won't. The interior of the cabin is cold, a soft odor of dirt permeating the air. Cobwebs flutter in the corners. The blade is your implement. It feels like no one's been here for a long... Like I've been saying, she's dead. Allez, You take the on y blade va. from the table. On va essayer cette... On va essayer cette fin. Enfin, cette possibilité. Voir si c'est The possible. door to the basement groans open. The room below, nobody's here. As much as I appreciate the optimism, I guess we'll just have to go down and see. As you descend the final step, the form of the princess comes into... Okay, she's definitely dead. It's just like I told you. Before you have a chance to finish your thought, the top of a head appears from two deep-set eyes stare up at you, followed by a mischievous... And finally, the rest of the body floats up to join the head. Wait, this isn't right. What's going on here? J'avais oublié qu'il était en mode, mais qu'est-ce qui se passe? Oh. Wow. How... Oh, it's you. Hiya, Keller. I was hoping to see you again. I have some issues. The princess drifts across the room into your orbit, gently running her fingers across your shoulders and down your neck as she circles you. Her touch is cold and ethereal, formless yet real enough that her icy fingertips send shivers dancing across your skin. So she has a body, and she's right there. That means we could kill her again, if we wanted to. Ça tombe bien, mon pote, c'est ce qu'on est venu faire. Without a moment's hesitation, you lash out with your blade. It's like you're slashing at air. Ah. No matter how many times you stab at her, no matter how many angles you strike from, all you manage to do is interrupt her form, the skin of your hand prickling with cold as it passes through, unable to find anything solid. You're adorable when you're confused. But I didn't say you could touch me. Why are you even here? Just making sure you finish the job? Or T'es là what? pour être sûr que t'as fini le travail? Un peu, oui. Play the Princess Harder. Allez, on a dit qu'on ferait ça, on va faire ça, ok?
You swing at the princess once more, and once more your blade cuts through nothing as she disappears. Really? Vraiment? Her voice chides from elsewhere in the room. You whirl around, finding her hovering between you and the basement stairs, looking you over with grim disappointment. She draws in close. I was willing to let bygones be bygones, killer. I was willing to ignore everything you did to me so we could get out of here. Je voulais laisser le passé être le passé, tueur. J'allais ignorer tout ce que tu m'as fait, juste pour qu'on puisse sortir d'ici tous les deux. All I ever wanted was to leave this place. Ce que je voulais, c'était quitter cet All endroit I ever wanted was to find a way back home. pour retrouver Wherever mon chez-moi. home is. Peu importe où Her c'est. eyes turn from wells of sorrow to pits of wrath as she stares into you. Elle est vénère. I guess violence is the only language you speak. J'imagine que la violence est le seul langage que tu parles. She forces her hand into your chest, and then... Yes? Nothing happens. Rien ne se passe. Are you sure about that? Something should have happened. Elle a mis sa main sur mon cœur. And yet it didn't. We're fine. Je la fixe. You can't be sure if you first hear or feel what happens next, but it is over before you can fully conceptualize what it is. A horrific splintering, the squelching of organs, the rending of tissue, an icy, numbing pain. I'm done asking. The next time I see you, I'm taking everything I owed. Starting with your body. If you won't choose to give me my freedom, I'll just have to make you give it to me. She's real now. If she's making us dead, we should return the favor. You swing your blade towards her. On est têtu, on est très têtu aujourd'hui. It connects. A gash widens across her neck, glowing ectoplasm leaking from the wound. Ah, elle s'est vraiment matérialisée. Ah, elle a arraché le cœur. In her hand, you realize she clutches your still beating heart. It thumps unsettlingly. Did we get her? Even if we On l'a didn't, eu. we've given her something to remember. See you soon, killer. Non, c'est un peu vert. Là. Et là. C'est un peu vert jaune. I'm afraid you'll never know. As she crushes your precious organ in her hand, everything goes dark, and you die. Donc ça va nous offrir une suite. The Race. Oh là là. Ah. You're on a path in the wood, and here we go again. Off to slay her again. The deck's stacked, isn't it? We kill her, we start again. She kills us as a goddamn ghost, we start again. I'm starting to think we're being run in circles just for the sake of it. Come on, let's not give in to all that misery just yet. There's got to be a way out of this. There's got to be a right answer. Ah, and what if there isn't? Aren't you listening to me? What if all of this was rigged from the start? That's Ça a été truqué ridiculous. depuis le début. There'd be no point in all this if it was just some kind of cosmic busy work. I think that's exactly what it is. The powers that be, seeing how many ways they can screw with us. Could be it's all some kind of sick joke to them. Wouldn't that get Un peu trop tôt l'araignée, oui, c'est vrai. boring? On dirait ma cuisine. Pardon. Okay, so you've already been here. Twice, even. Great. Then let me poke a few holes in your depressing little theory. Nobody here is screwing with you, and I can't imagine any scenario where you would have started over after slaying the princess. Personne ne se fout de vous, enfin ne s'amuse avec vous. Et je n'imagine aucun scénario où tu aurais à recommencer après avoir tué la princesse. Alors. Well, we didn't Eh bien, have to start over. on a dû We recommencer. killed ourselves. On s'est suicidé. And why, pray tell, did you do that? Et pourquoi est-ce que vous avez fait ça? Because you decided to foist an infinite tedium on us. That doesn't sound like me. If I'd had everything my way, you would have effortlessly slain the princess, saved the world, and been given your happy ending. Bon, on l'a eu notre happy end, hein, on l'a eu. The ending was the tedium.
You locked us in a cabin and sent that cabin to an endless void, and then you told us we were happy. Well, were you happy? Est-ce que vous étiez heureux? Of course Non. we weren't happy. That's why we killed ourselves. It was awful. It was boring. On se faisait chier. It was C'était ennuyeux. bullshit. C'est des conneries. So you killed yourself. Alors vous êtes tués. Yes. And then she Oui, killed et après elle nous a tués. Even though she was already dead. Alors qu'elle était déjà This morte. is all fake. Okay, let's try to get back on track. You're real. The princess is real. The world is real. The people in the world are real. And the danger she poses to all of them is also, quite unfortunately... Ça est réel. Mais non, on est dans la Matrix. Tout le monde le sait. Whatever you did the first time, it sounds like it almost worked. So how about you give it one last try? Because killing yourself seems to undo all the good you almost managed to accomplish. All this standing around and talking is boring. Let's at least do something. Maybe we'll kill her again. Peut-être qu'on va la tuer Maybe encore, we won't. peut-être pas. Maybe Peut-être we qu'on va la libérer. Allez. On a été tué. On l'a tué. On a été tué par elle et aucune de ces deux choses ne s'est bien finie pour nous. Si on doit continuer cette boucle pour toujours, éventuellement on va finir par la libérer. Pourquoi ne pas la... on ferait mieux de le faire You're maintenant. making a dizzying amount of assumptions. Your perceived reality looping twice before does not mean it will continue to do so forever. Those little voices have already drawn attention to the fact that even the path is different. The world itself is at a tipping point. Know that there is always a choice. Even if you were stuck in an infinite loop, there's no reason to assume that the mere nature of the infinite would force you to make any specific choice. You do have free will, as much as things would be easier if you didn't. And you can just keep making the correct choice forever, never deviating. How convenient, everything always comes back to what you want us to do. I'm sick of him. Makes J'en me ai want marre, to end the lui. world out of spite. Il me donne envie de... Il me donne envie de créer une apocalypse juste pour le faire chier. C'est vrai, You on y va. continue down the path towards the cabin. It isn't long before you're steps away from your destination. I don't think you need any words of warning. I think you know what's in there, and despite your protestations, I think you know what you need to do. The more he talks, the more I'm interested in setting her free. Plus il parle, plus j'ai envie You de la don't want to libérer. listen to me? Do it then. Let her out. It sounds like somebody's about to crack. Il est en train de craquer. Est-ce que tu utilises de la psychologie inversée ou t'as juste There's abandonné? obviously no point in trying to reason with you right now, especially with all these clowns offering up their useless advice. Honestly, it seems like the more I try and talk sense into you, the more single-minded they get about letting her out. Would you look at that? Il en a marre. We won. On a gagné. Take it however you will. Allez, on a gagné. The interior of the cabin is long and dark. Ah, a c'est encore le single miroir narrow tout hallway seul. stretching far into the distance. Curtains billow out from tall windows on either side, obscuring the path forward, fluttering helplessly as opposing gusts of wind rush into the building, clashing and joining and driving everything forward. The only furniture of note is... Il y a même plus la lame. Strange. What's strange? Is it the mirror? The mirror? No, there isn't a mirror. Non, il n'y a pas de miroir. What's strange is that there isn't much of anything n'y a in here pas. at all aside from the curtains. Il n'y a pas la lame. It's supposed to be a pristine blade. Why isn't there a pristine blade? Great. Something else has been taken away from us. Super, encore quelque chose qu'on I nous a suppose pris. the only way to go is forward. So forward we will go. Blade or not, it doesn't really matter, does it? Allez. On va prétendre qu'il n'y a pas de miroir à la fin de ce couloir. Ah, on va prétendre qu'il y a un miroir à la fin de ce couloir et que là, on ne peut pas voir ce qu'il y a dedans. Qu'est-ce qu'il y a derrière? If you're asking what's at the end of the hallway, it's the way to the basement. The way to the basement? Don't you mean door? No, I didn't say door, because there isn't a door, it's Il y a just pas de porte. an opening. C'est juste une look, ouverture. she's waiting for us right behind it. If I were running a bullshit factory, it's what I'd do. Let me assure you that there's nothing there.
Merde, qu'est-ce que j'ai fait? He can't see the mirror. The knife is gone, defying his expectations. Who the hell is calling the shots here? Nobody is calling the shots. That's how reality works. Allez. You slowly make your way towards the gaping maw that awaits you. Your fraying nerves buzz with trepidation, the chill wind raising your hackles as it gently pushes you forward towards the darkness at the end of the hallway. Parle pas du miroir You cette can't fois. shake We've always been watched. You're watching us right now. Sometimes the feeling is just stronger than others. I feel like you're trying to put us on edge. We don't need all this anticipation. We just need this to be over. You stop as you reach the end of the hallway, I presume in front of whatever mirror isn't actually there. Ah. Here we go. You reach your arm forward into the pitch black of the opening. Nothing. It's like this place read our mind just to mess with us. What you looking at, killer? Staring into the void? Thinking about what it'd be like to die again? I know exactly how you feel. Oh là là. Shit, where is she? Merde, où est-ce qu'elle est? You feel something long and frigid coil around your ankle. Your heart skips a beat, standing in muted shock for one long, frozen moment. And then she, the princess, constricts. Je sens quelque chose sur ta cheville. Autour de ta cheville. Your bones snap. Ah. Icy Elle m'a pain cassé les os. radiates up from the break, a deep cold flooding your veins as your legs, numb with the shock of it, collapse, and you collapse with them. Elle m'a pété la jambe. You're met with the terrifying visage of the princess. Her hand grips your leg in a steel vice, her grin carved jagged from ear to ear, crowded with far too many long and crooked teeth. C'est la première fois que je vois mes pieds. Voilà. Wikifit, qu'est-ce que vous pensez des pieds du héros? Attendez. Ah, faut que je me cache aussi. Voilà. Qu'est-ce qu'on en pense? Sur 10? Non? Je crois qu'il y a des notes. Merde. Bref. C'est pas le plus important, hein, bien sûr. Le plus important est là. Salut! Ah, on le voit mieux, attendez. Je fais ça pour vous, hein, je fais ça pour vous. Je fais ça pour vous, bien sûr. 8 sur 10. Moi, je m'en fous, hein, c'est pour vous. Qu'est-ce que ça fait? Je t'ai donné un chemin vers le pardon, je t'ai donné une chance de faire les choses bien. Je pensais qu'en voyant ce que tu avais fait, tu ressentirais du remords, mais non. Tu as essayé d'utiliser ce couteau et refait la même erreur encore et encore. Même après que je t'ai arraché le cœur, tu as essayé de me tuer. Pourquoi? Je suis allé nulle part. C'est vrai que là, elle est libre et elle est jamais partie, hein. So, here's how this is going to go. I'm going to take your body, and I'm going to walk it out of here. And you, Ah, mais je vais pas pouvoir marcher si tu me casses encore plus le pied. Just like you left me. I say we let her do it. It's something different. Moi, je dis qu'on la laisse faire. Pour moi, c'est You différent. even have a choice. You On a le always choix. have a choice. On a toujours le Before, choix. but not now. There isn't a blade this time. Il n'y a pas de lame What cette fois. choice is there if there isn't a blade? Well, unless you have any specific ideas. I think that's the one that counts. Resolve bridge. Got you. Evil. Est-ce que tu as besoin de prendre mon corps? Est-ce que je peux pas juste ouvrir la porte? Ça me va, je suis venu t'aider.
See you in a jiffy. You remain pinned to the floor of the long hallway as the rest of the princess's body emerges. Her proportions all wrong, limbs bent and curling, moving in ways that defy your understanding. Her torso stretches until her face is practically touching yours, her neck cracking audibly as she twists to look at you from a fresh angle. Are you sure you can't do anything to help us? Can't you, like, manifest a rock right on top of her head? Tu peux pas faire quelque chose pour une aider, genre créer un rocher au-dessus de sa tête? Along with her? Not that I even can manifest a rock. Besides, I thought you all wanted to free the princess. Et pour t'écraser avec elle? De toute façon, je peux même pas créer un rocher. Et puis je croyais que vous vouliez la libérer de toute façon. Not like this. Pas comme ça. You don't even have a weapon. So I'm afraid you're out of luck, which unfortunately means that I, and the rest of the world, are out of luck too. And whose fault is it there isn't a weapon here? C'est la faute à qui s'il y a pas d'arme ici? There's supposed to be a pristine blade. La vôtre, Whatever you j'imagine. did in those previous lives of yours, you really messed up. Are you seriously trying to blame this on us? T'essayes vraiment de nous blâmer? Your vision fades as she tears open the membrane of your soul. You're awake. Eyes once again fixed on the long hallway, your vision swimming as the princess's command reverberates inside your skull. Her voice is all-encompassing. Je sens You feel bizarre. wrong. Je peux... Tu m'as cassé le pied. Cramped in here. Like there's some sort of growth trying to push us all out. I know. You rise to your feet, though the pain in your ankle is blinding. Your body slumps against the wall, desperately leaning into it for support. I'd beg you to resist, but you've already surrendered your will to her, haven't you? Je te supplierais bien de résister, mais tu t'es déjà rendu, pas vrai? It's a new On se experience. casse. You should try being possessed sometime. C'est une nouvelle expérience, tu devrais essayer d'être possédé un jour. Il n'y a rien de mal à réparer tes erreurs, je m'en souviendrai, mais je me souviendrai aussi de ce que tu m'as fait. Your body inches along the corridor, every step more difficult and painful than the last. Your joints stiff and unresponsive. The shattered bones of c'était your pas la ankle bonne partie du grinding corps à me ceaselessly, casser pour as sortir. if they're fragmenting, then reforming, then snapping all over again as you make your way towards the outside world. Mais si proche. Ah Despite putain. the anguish, it doesn't feel like the exit to the cabin is getting any closer. If anything, it's getting further away. Petit bâtard. Il est loin de la sortie. Peu importe à quel point ce couloir est long, je vais traîner ce corps jusqu'à ce que ce soit plus que de la chair, que je sois plus que de la chair et des plumes, et je me Please, serai just libre. let her out. S'il te plaît, juste laisse-la sortir. It's pointless, isn't it? I can't stop her without you, and you'd already given up by the time we met. No, screw that. The hallway gets even longer. Allez, Nick, ça devient encore plus long. Ah! It really is, isn't it? Ah, elle a pris le rôle du narrateur. Isn't saying all of this his job? Est-ce que c'est pas son boulot de dire ça? Il est parti. Oh, he really is, isn't he? Ah, il est vraiment parti. Putain, elle l'a vraiment tèche. This is it then. The big moment. I just hope it's a way out. Putain. Une autre déchirure violente. À ton âme. We're us again. How interesting. We actually won, didn't we? What is happening to me?
Je lui ai vraiment donné des vaisseaux incroyables sur cette route, hein, entre le Razor forme finale, maintenant The Race, vraiment la première elle était full chill hein, à côté de ça. Là on a eu des princesses, c'était le danger. Hein. The Tower aussi. Qu'est-ce qu'on lui a donné? Razor, Tower, du coup Adversary, The Race. C'était quoi l'autre? Putain, je l'ai plus. Je vais regarder vite fait. Parce que là, on lui a donné des trucs terribles. Hein. À part Adversary où ça va, c'est juste deux idiots qui se tapent dessus jusqu'à la fin des temps. Ah oui, c'est vrai que la nouvelle VOD de Baldur's Gate est sortie. C'était Nightmare l'autre? Oui, je crois que c'était Nightmare l'autre. Putain, mais vraiment les... ah, vraiment les routes, quoi. Ah oui, en fait, j'ai mon hater qui est revenu sur la première VOD de Baldur's Gate. Salut à toi si tu regardes. N'hésite pas à mettre un dislike sur cette vidéo. Et les autres, n'hésitez pas à mettre des likes pour compenser, ce serait gentil. This doesn't feel right. It feels different. It's going to do something to us. I can feel... Ignore the cowards. You have to... Allez. Tu n'es rien. Bon bah, Solong. Ah oui, c'est le... I think you know what I am. Le narrateur. Bon, on lui avait tout demandé la dernière fois. On lui avait posé toutes les questions. Je crois qu'on lui avait tout demandé. Hein. Et si je détruis juste le miroir, genre nique sa mère. Hop là! C'était un succès. C'était un succès, j'ai bien fait. Tu sais qui tu es le grand silence. Tu n'as pas besoin de ces réponses. Allez. Bring the race to her. Salut. I can finally see you, and you can finally see me. Alors, qu'est-ce qu'on va pouvoir faire cette fois? It's been so long, and my heart has ached for this moment. I've missed you dearly. Et maintenant? Ever the passive player, always reacting and never acting. But it's woven into your nature, isn't it? When the echoes spun us from one into two, so will you attempt to destroy me and bring about a world devoid of death and the possibility. On n'a que deux choix de toute façon. Est-ce qu'on essaye cette fois? En vrai, on lui a donné des vaisseaux tellement atroces cette fois que, à part The Adversary que j'ai beaucoup aimé. Que là, la route voudrait que je finisse là-dessus, hein, honnêtement. Hein. Violence has always been our language, hasn't it? If this is what it takes to save you, then so be La it. violence a toujours été notre langage, pas vrai? Elle essaye de m'absorber, je crois.
Me craindre, c'est avoir peur de perdre la chair, mais la chair, ce n'est pas l'esprit. Et directement répondre au vaisseau. J'ai peur de toi maintenant beaucoup plus qu'avant. Et c'est pour ça que j'ai choisi ce choix en vrai, parce qu'elle me terrifie. You have no reason to fear me. There would be no dance if we weren't equals. And are we not dancing now? The sensation of bleeding and sweating and breaking and mending and dying Ça, le boss and fight, living quoi. comes back in vivid color. Feel the shame of 100 deaths and the pride of 100 conquests. All of the peaks and valleys weaving. Putain, du coup, on a fait vraiment des trop bonnes fins pour choisir ça. Free of beginning and free of end. Do you remember when we killed each other with such fervent passion that death itself no longer sat on our shoulders? Tu te souviens qu'on s'est battu avec tellement de passion que même la mort ne s'est plus soucier de nous. Je vais répondre au vaisselle à chaque fois. On aurait pu travailler ensemble pour construire quelque chose de meilleur. Ou alors c'était super. En vrai, c'était stylé. It was. Triumph does not exist without defeat. Birth does not exist without death. It is through conflict that we create Le beauty. triomphe n'existe pas sans la défaite, la naissance sans la mort. C'est via le conflit qu'on crée la beauté. Boundless torrent of blades cut you from boundless angles. You are a body. You are gory ribbons. You are a body again. And you Je me suis fait découper en morceaux. On it goes until your bodies are not your thoughts are not you. Alive, dead, alive, dead, alive, dead, then alive and dead, alive and dead, all at once. You learn to put yourself away, and in your stillness you rose above me. J'ai appris à mettre les choses, à te mettre de côté et à t'élever au-dessus de moi. Tu es morte un nombre incalculable de fois. Tu as vécu un nombre incalculable de courtes vies. Et si loin derrière toi. Je t'ai poussé jusqu'à une grandeur que tu n'aurais jamais atteint sans moi. On était autodestructeurs. Were we self-destructive, or did the beauty of our dance reach beyond the shadow of death? It was lethality that made us what we were. Est-ce qu'on était autodestructeurs ou est-ce qu'on se détruisait l'un l'autre ou est-ce que c'est la beauté de notre danse qui a atteint jusqu'aux ombres de la mort? C'est la mortalité qui a fait de nous ce que nous sommes. You are nothing, a black hole of self-loathing fed by the matter of your restless thoughts. A dog blind to its leash. But there is no light without the dog. When I proclaimed my godhood and offered you a place at my side, you gladly became the instrument of my new creation. Quand je t'ai offert quand j'ai proclamé mon ascension en tant que divinité et t'ai offert une place à mes côtés, tu as accepté d'être mon instrument, l'instrument de ma nouvelle création. Il n'y a un futur qu'avec nous deux. Ça me manque quand c'était toi. Tu as été consumé par ton propre ego.
And through your lack of one, you too were consumed. Yet together, we were able to create something beautiful. Le moment de clarté. Il y a peu de choses plus terrifiantes que son propre cœur. Et il y a presque rien d'aussi terrifiant que de le partager avec un autre. But the most terrifying thing of all is to leave one's heart unshared. You are the only thing like me, and I am the only thing like Et la chose la plus terrifiante, c'est de laisser, de ne jamais partager son cœur. Tu es la seule chose comme moi, et je suis la seule chose comme toi. Est-ce que tu pourras supporter l'éternité seule? Est-ce que tu peux modeler une réalité de solitude et en faire une vraie création? Tu m'as montré ton cœur pour me briser, c'était une chose horrible à voir. Merci d'avoir partagé ton cœur. I'm aware what I did to you. The understanding you've returned to me is a gift. Tu commences à trembler. Ta volonté va rapidement disparaître. Rien n'est immuable, tout ce qui existe est uniquement en relation avec tout ce qui n'existe pas. Il n'y a pas de constante, il n'y a pas de centre. Tu ne peux pas supprimer quelque chose sans supprimer les relations qui le définissent. Détruire ce que tu perçois comme maléfique, c'est condamner ce que tu perçois comme bon. Ouvre les yeux et accepte ce que nous sommes. On peut quitter cette prison tous les deux. Je dois me battre pour un monde meilleur. Even now, you think you can destroy me. If it takes all of eternity to break your delusion, I will Si ça still prend toute break l'éternité it. de détruire ta délusion, je vais la détruire. Tu n'as pas... Oh! Ça c'est shonen. Tu n'as pas à lui faire face seul. Quel héros es-tu? All of them? I assume in the same way that you're all of you. Je suis tous à la fois, de la même façon que toi là. T'as aucune idée d'à quel point ça me fait plaisir de t'entendre. It's good to be here. You'll never be able to strike a decisive blow from out here. There's still a piece of me nestled close to where it all began. I can take you there. I can take you to her heart. Il y a encore une part de moi qui est restée là où tout a commencé. Je peux t'emmener là-bas, je peux t'emmener à son cœur. It's time to resume our Il est dance. temps de reprendre notre danse. Non, on n'est plus censé avoir de voix ici. C'est le grand Let's silence. make this quick. Sauf que j'ai choisi d'en avoir parce que c'est moi. Allez, on y va. Prête. Then let's go. And here we are. I'd say we were back where it all started, but I guess it's a little after that, isn't it? Et on y est. J'ai dit qu'on serait de retour là où on avait commencé, mais j'imagine qu'on est un peu plus loin, pas vrai? Putain, il y a toutes les... Elle est en train de tout consumer. Do you need me to describe things? Est-ce que tu as besoin que je te décrive les choses? J'aimerais bien ça, comme au bon vieux temps. Yeah, of course. Bien sûr. The interior of the cabin is, well, it's a cabin, yeah? L'intérieur de la There's cabane, no chair, et bah, c'est une just a cabane. table and Il a n'y a pas grand knife and a chose, door. une table, un And some couteau, windows. une porte et des There's fenêtres. no mirror, either.
I think you broke it. Il n'y a pas de miroir non plus, je crois que tu l'as cassé. And I know I've already mentioned it, but if we want to see this through, we're gonna need that blade. Je crois que je l'ai déjà mentionné, mais si on veut voir la fin de tout ça, on va avoir besoin de cette lame. That's probably for the best. It's always sûrement seems pour to le give us mieux. more options than not. Ça a toujours eu l'air de nous donner plus d'options. The stairs. Do you remember the first time we were here? Les escaliers. Tu te souviens de la première fois qu'on était là? La première fois qu'on a entendu sa voix? We both know why you're here. You don't have to draw it out for my sake. It sounded just like that. A little sharp, a On little avait envie de menacing. ça. Only she didn't know us. Un peu menaçante, mais elle ne nous connaissait pas. And down we go. We shouldn't Et keep on her descend. waiting. On va pas la faire attendre. And there you Elle est même plus are, enfermée. lui. knife in hand. Et That voilà. sight brings me back. Te voilà, le You're couteau en going to do main. it then, aren't you? You're Cette really vision me going ramène to en kill me. arrière. Tu vas vraiment le faire alors? Tu vas vraiment me tuer? You'll have all of eternity to yourself after this. Tu auras toute Why l'éternité don't we après. chat a little before I go? Pourquoi est-ce qu'on parlerait pas avant que je parte? Je pense pas que j'ai envie d'être un dieu. Honestly, me neither. Honnêtement, moi non plus. Est-ce que tu es la même qu'à l'extérieur? No. I feel like I'm myself again. Ah. Qu'est-ce qu'on fait? Well, I don't want to be at the end of that knife, so how about we figure something out? What if we tried doing this forever? I can do whatever you think I can, right? Et si on essayait de faire ça pour toujours, je peux faire tout ce que tu penses que je peux faire, pas vrai? So, make me put it all back. Make me fix whatever this place is and make me wipe our memories of everything that's happened. Alors fais tout revenir en arrière. Fais-moi réparer tout ce que... Enfin, peu importe quel est cet endroit. Fais-moi effacer nos mémoires et tout ce qui s'est passé. Make me send us back to the beginning, before we Et nous woke revenir up, au début, before either of avant us qu'on saw se the truth. réveille, avant qu'on nous découvre la vérité. Can she really do that? Are you sure that's what you want? Ah... Je pensais pas qu'ils allaient me remettre face à un truc, mais c'était sûr. Si on est en train de parler de ça, comment on peut savoir que c'est pas déjà arrivé? I don't think that's something we'll ever get to know. But odds On are le we've saura jamais. probably done it before. Mais à mon avis, ça s'est déjà arrivé avant. Est-ce que ça fera quelque chose pour les aider, les gens à l'extérieur? Fixing that is on you, not me. If you want me to help them, you'll have to make me help them. Tu veux que je les aide, il va falloir que tu me fasses les aider. J'ai envie de t'oublier. That's sweet. But unless you do, the whole world ends, right? Not like I care. But it seems important to you. Comment tu sais que ça va pas rendre les choses pires? Si je reviens, et que je suis différente, et que je te blesse, si je te tue... Who cares? We've hurt each other plenty and I On s'est still déjà like blessé you. plein de fois, et je t'aime bien quand même. And if you're hesitating, then you must still like me too. Si tu hésites, tu dois toujours bien m'aimer aussi. Pas une autre solution? You brought that knife down here for a reason. Either you use it to kill me, or I use it to put things back. Pas juste. J'ai pas envie d'être toute seule. Neither do I. But we won't be alone for long. I'll be right here, waiting for you.
Ok, ça me va. Okay, if this is your choice, then I have your back. I guess I'll see you on the other side. She takes the blade from our hand, a fondness in her gaze. Oh, c'est chou. See you soon. Hey, I love you. You're on a path in the woods, C'est la loupe. and at the end of that C'est la path boucle. is a Ça cabin, y est. and in the basement of that cabin is a princess. C'est la boucle. Finito. You're here to On est vraiment slay juste her. revenu au début. If- Ah, c'est chaud. On n'a même pas eu une fin. Oh non. Bah oui, mais c'était sûr, mais non. Il est dur ce jeu. Il est dur. Allez. Des bisous YouTube, à la prochaine. Pleurez pas, ça va aller, ça va bien se passer. On va trouver des idées, on va trouver des trucs, vous en faites. Salut YouTube ou bien rebonjour, parce qu'en vrai, on sait pas trop si c'est la suite de ce qui s'est passé ou si c'est une nouvelle run. Donc on va avancer. C'est la suite, il y avait une suite. Donc on a fait une boucle. Le jeu il est dur. Le jeu il fait mal. Le jeu il fait mal, c'est triste. C'est horrible. En fait on s'est rendu compte qu'on n'était pas revenu au menu principal ni quoi que ce soit, donc c'était bizarre. Soit c'était pas une vraie fin, soit c'était une vraie fin possible, et du coup c'était effectivement une vraie fin possible. On va continuer à faire ça jusqu'à la fin des temps. Ah, bah c'est le... Attendez. Voilà. C'est les tracks de notre run. World Ender, Moment of Clarity, Mutual Assert Destruction. Voilà. Tac. Va falloir que je fasse attention en... en uploadant cette VOD. Et cette fois, des vrais bisous YouTube. À la prochaine.